Aye Moraa naki bono? Mbuyande. Aya amang'ana a BBI naki onyaroche? Ah, inche BBI eye buna nyeroche mbuya yachete, omanyete batagete as a Kenyan, buna ecountry they batagete go formulate some some vision, some actions chigocha gokonya abakenya. Oroche bono batagete kobeka buna chigavana, batagete korusia chi women rep, aye okorire women rep ngokonyere kende? Women representative ya ecounty yago inki yagokonyire? Inche tindochi gose ngotokonya bare. Bono tiga barusie babeke abanto baria baratokonye buna chideputy governor, nabo baratokonye, bakonye buna chigavana baria baraire iga aria babainyorie ebinto buna ebio. Lakini ase obweng'e BBI eye iga tindayemanya buya, niii mbono nachakire koyesoma nde page five abwo. Ase obweng'e BBI nengiya tiga eche nero inche ndoche mbuya ere. Jisome BBI usingoje usomewe. Kiambe naki bono? Mbuyande. Amang'ana a BBI naki oroche? Aye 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 amang'ana a BBI aye okorosia chibridge nchara tinyi tinyi tinya gose na amaya are. Bono chibesa echi bakoinvest oroche baro barosie chidaraja na na chibridge. Iga bakoreta iga iga buna bareta na amasigo aya amanye aya abanto banywe abanto ndoche bachandegete ime igaa abang'inete abagotu abagotu, ika nabo gocha nabaegwe eh. Ri ri chibridge chipara echi omogati nki buna gosaria chibesa echi ne chinyinge tiga babwate barete. Tonyore buna intwe kwansa buna nchandegete iga ntabwati kende, ninyorere ororo, kobua konatena ne chibridge bakorosia. Igo bono, egento nagotebia nkeri naki, tiga ba chibesa echi ne chinyinge barosie bache maiga bakoreee bakonye abanto aba totabwati kende, eh. Egento nkobatebia neke, takonya osomere BBI, genda rigia rigia egeteni ikaranse iga aria, gesomere, eh nario oramanye ekere.